E byenveni dan nou dezyenm erdtan. Parey labitid, nou adres nou topik konversasyon e mon ti'n promet ou ozordi nou pou ganny sans pour rankontre de artis ki pe pas dan Biennale, legzibisyon Biennale. E mon annan gran plezir ozordi bomaten pour entrodwir ou dan lakour avek Msye Justin Reddy e osi Doris Nourrice, de artis Seselwa. Me par kont, avan ler nou al dan tou sa la, mon kontan dir ou, parey labitid, ou annan posibilite pour form par nou konversasyon, 2 88 89 89, 2 88 89 89, swa par WhatsApp, swa par SMS, 2 88 89 89. Lo ou lekran an se moman, save sa pti nimero, en, come on. Topik konversasyon ozordi bomaten, mon annan gran plezir, parey mon dir, Doris, bonzour, konman sa va? Bonzour, byen, mersi. En plezir. E Msye Reddy, bonzour, konman sa va? Bonzour, Sylvie. En plezir. Me selman par kont, avan ler mon al dan tou sa la, mon toultan ganny demande pour vey zaksyon. So, Doris, mon bezwen vey ou zaksyon ozordi bomaten. Dite, kafe, delo, ki mannyer Doris i konmans son lazournen de bomaten? Bomaten, mon konmans ek mon routin labitid. Parey letan ki mon al lekol, wi, mon leve byen granmaten, dan bann 5 er, mon konmans prepar goute pour pti fiy, wi, pti garson i pour segonder, i leve, i ekip son lekol li menm. Wi. Apre la, mon ekip mwan, la mon pran loto, mon desann, mon al travay. E ki ou pa konmans avek en tas keksoz so dan bomaten? Well, mon fer direk, mon al direk kot lekol, mon pran mon kafe kot lekol, mon ek mon zanmi, mon koleg travay ek mwan, Miss Beverly. Wi. Nou asize, nou bwar en pti kafe ansanm, nou koz koze, nou kominike. Ler ou dir mwan kafe, ou pe dir mwan kafe nwar, kafe dile, disik, ki mannyer? I annan bann pti sase cappuccino nou pran. Sa nou favorite sa. OK. Nou pran, nou met dan nou sa, nou asize, nou partaz, nou enjoy li, nou pas en pti konversasyon, nou konmans nou lazournen. Wi. Ki laklas nou pa'n atake, si nou bann leson i an ord, si nou fini koup nou papye, wi, tou en preparasyon. OK. Msye Reddy, en plezir pour avek ou bomaten ozordi. Mon menm kestyon avek ou, pour ou. Ki mannyer Justin i konmans son lazournen, kafe, dite, delo, e ki ler? Bon, mon dimoun granmaten, mwan. OK. Ler mon leve, mon bezwen leve, akoz mon annan mon pti bonnonm la, pti garson pour mwan, ki pour al lekol. Wi. Mon donn en pti koudmen, konmsi prepar li pour li al lekol. Apre sa, ler zot in ale, la mon en pti pe pli trankil. Wi. Mon a pran delo sitron, oubyen delo zoranz. OK. Ou pa fanatik dite kafe? Apre, mon pou al lo pli tar. Pli tar, dan ki ler dan lazournen? 8 er, 8 er edmi, koumsa. La mon a pran en kafe oubyen dite. Plizoumwen dite. Plizoumwen dite. Kafe i a vin en pti pe pli tar. Ou dite, ou en dimoun ki bwar li avek dile, Mon pou met en pti git dile, mon pli kontan mon dite for, mwan. A, mwan osi mon, wi. Mwan osi mon kontan mon dite for. En pti git disik, pa bokou. Ek en pti git disik, pa bokou. Pa gran zafer. OK. Bonzour zot toulede, e vwala kot zot de artis ki pe partisip dan sa legzibisyon Biennale. Petet Doris, eski ou'n ganny envite pour partisipe ou sinon ou volonterman ou'n vini pour partisip dan legzibisyon Biennale? Well, normalman, konman nou en group artis, nou ganny lenvitasyon pour nou partisip dan Biennale. La, bann artis i deside si zot pou partisipe, si zot annan sa kapasite, sa letan pour zot kapab partisip dan sa konpetisyon. Wi. E mwan, parey labitid, mon toultan aktiv dan lemonn la, mon toultan la pour partisipe nenport ki legzibisyon zot call mwan, mon pare pour mon donn mon sipor, montre mon kreativite san okenn ezitasyon. Wi. E Doris, konbyen lannen ou'n dan sa lemonn la? Eski ou'n toultan, depi lekol ou sinon? Depi lekol. Wi? Actually, depi tipti, depi tipti. Mon toultan war, mon pou dir, mon enn sa manrmay ki excel when it comes to art. OK? E mon ganny bokou konpetisyon, ler mon ti ankor depi tipti, depi lanfans, monte, monte, primer, segonder. Apre la pos segonder, mon toultan kontan la. Wi. Mon pran desizyon pour mon pos segonder, al visual art, fer la, ziska la, konman la. E mon karyer, parey mon teach, mon art teacher, mon still dan la menm. Dan la menm. Mon fer sir ki, apre annan artis ki fer lot travay, apre fer art. Mon fer sir, sa ki lot travay ki mon pe fer, i annan pour fer avek art menm, ki mon lavi antyerman i deroul dan la menm. E petet bokou dimoun, si petet nou kapab vwar, vwala en tablo ki Doris in fer, en madanm ek son, sa i desifre vreman nou letan, se moman vann swet ki mannyer i ete, son parasol pe anvole dan divan, e sa zip, en, bokou, bokou tekstil, konmsi nou, mon pa konnen, mon pou dir an la, koriz mwan si mon mal, ou en art teacher, i annan bokou texture menm, ou dir? Texture menm, en? Texture menm, msye, wi. Avek lapentir menm sa, en? Avek latwal. Mix media. Avek latwal. En mixed media ki'n ganny manipile ansanm ek latwal pour kree sa bann tekstir, pour kree sa relief texture. E ler ou gete, i vreman donn sa lenpresyon ki son zip i anvole dan sa divan. Zoli tablo, medam e mesye, mon krwar dan lakour ou a ganny sans pour regarde byen menm, vwala, eksplor en pti pe. Eski ou toultan sa teknik ou sinon i annan lezot fason ki ou eksplor la? Well, mwan, mon toultan en fanatik bann travay ki mixed media. OK. Ki annan tekstir, ki annan bann santiman, ki annan bann lefe ki ler ou pe touse, ou kapab tactile, ou kapab tous tou sa bann dimansyon, i pa flat. Ou manipil li konmsi. Manipil li, ou pe ganny sa lekspresyon pour dir osi ou dan sa travay. E i donn en dimansyon, en. So, nou poz en pti kou ek Doris, nou al kot Msye Reddy. Justin, ou travay annan bokou, bokou, si nou kapab ganny nou bann teknisyen kapab permet nou pour vwar en pti pe son bann travay, la vwala. Sa enn ki la pour Msye Reddy, nou annan osi enn ater la, kot in anmennen osi tou, Msye Reddy in anmenn bonpe li, en. La vwala en pti pe son bann diferan lar ki in fer osi, sa enn ki la, kot in, bon, vwala, en morso son art ki in fer osi. E nou annan ankor enn la isi, a vwala. So, i diferan, bann diferan stil. Msye Reddy, ou petet nou konmanse la, toultan depi lanfans ou sinon? Depi lanfans, mon pe fer lar, me selman, bon, menm mon pa remarke, mon ti kontan desinen. OK. Ziska ler mon ariv a laz 17 an, 18 an. Wi. Ti annan en msye, en profeser, ki ti pe ansenny nou, Msye Pierre Louis. I mean, mon lev mon sapo pour li. I ti sa dimoun ki ti kapab vwar dan mwan sa potansyel. Kapab desinen, wi, kapab fer lar, e i ti ankourazman pour mwan fer mon O level, apre fer mon A level art. E la kot mon ti remarke pour dir, be, mon pou bezwen pran li en pe pli serye. E ti annan bann liv, sa lepok ti napa televizyon. Wi. Ti napa, ti annan radyo, ti napa televizyon, savedir sa bann keksoz pa ti kapab ganny rekorde. Parey nou pe vwar ozordi la avek SBC. E i ti annan bokou liv. E mwan, mon ti kontan pas mon letan get sa bann liv, vwar sa bann teknik, aprann bokou lo bann artis, ki kalite travay zot pe fer. Wi. E se pour set rezon la, ki ou war sa bann travay, si mon anmenn sa de trwa morso, non pa akoz lafason ki mon travay, mon travay plizoumwen diferan stil. Ariv en peryod kot mon fer desen, mon fer lapentir, me selman apre sa lapentir, avek sa bann desen ki mon fer, i ganny process into something else. OK. Ou konpran? This is how I work. Savedir, annou fer krwar parey ozordi ou penn Sylvie en mannyer, demen, mannyer ou pe dir mwan, ou kapab pran sa menm portre Sylvie, ou azout en lot keksoz ankor lo la? Wi, si ou pou regard sa desen ki laba. Sa ki la? Wi. OK. I en pe dan sa fason. OK. Sa, i montre sa fiy, son portrait, me selman i annan plizyer portrait ladan. Wi. E i annan en bout kot ou war konmsi i get parey en kazye, zisteman, sa teknik weaving ki mon'n fer laba an konstriksyon. Sa enn rouz avek ver. Eskize, wi. Me sa i montre en melanz. Savedir, li sa portrait, oubyen sa lapentir, i vin konman, i form parti konteni sa tablo li menm. Ou konpran? I pa vin zis en desen dan li menm, me selman i form parti sa whatever ki annan dan sa tablo, konman konteni. Konman sa ki ou kapab vwar, wi, konteni plizoumwen, content. E ler nou dir bann stil ki bann artis i servi, parey ou Doris, ou dir ou kontan sa tekstir, ou kontan manipil en pti pe, ou la. Eski ou, parey Msye Reddy dir, in asiz ek bokou liv, kantite resers ki en artis i bezwen fer avan ler i deside, OK, ozordi mon annan sa pti, parey nou dir, sa lanvi pour mon kree. Eski i annan tout bann planifikasyon, ouswa ou leve bomaten ou dir, OK, la i vini la, mon bezwen al? I depan, i depan. Parey si pe fer en pti travay ki annan pour fer labote Sesel, wi, li i vin spontaneously. OK. But when it comes to en pe art ki annan en pe konsep ladan, li i bezwen en pe resers, ou si ou pe fer keksoz ki annan en konsep lo tradisyon kreol, ou annan en kalite topik spesifik, li i demann en pe resers, parey bann vye paran, en pti pe, met zot bann enplimantasyon ladan. Wi. Li i pou bezwen en pe resers. Annefe, si nou get lo lekran, medam e mesye, nou vwar, sa i en pe bann travay ki'n ganny fer. Doris, wi, kantite kouler sa, i zoli. Petet kestyon, konbyen letan in pran ou pou fini sa travay? Wi, sa enn ki nou pe gete la kot laboutik Glacis sa. Makabe, kot Msye Tiran. I ti apros mwan pour mon kapab met en pe lanbyans lo mon warehouse. E mwan menm, nou ti'n fini konmans sa planifikasyon bienal ki son tit i Lost and Found. Wi. Nou war pour dir Sesel nou annan en mankman kiltir, en mankman kiltir ki ganny ekspoze o plen er, ki nenport ki ki pase kapab vwar. Wi. Nou toultan bezwen al dan galeri, al dan landrwa fermen pour nou war. Oke? E la mon'n deside pour, i ti demann mwan, dir mwan, Doris, kwa ki ou pou mete? Mon dir li, why not something ki evok nou tradisyon, i evok nou kiltir. E la, ti pran mwan en semenn. Antye sa, antye, i annan lot kote, lot kote tou, wi. Lot kote tou ki vir avek lafas Makabe, la ou pe monte dan montanny, wi. Anefe, petet lo kote teknik sa enn, i pa vreman parey sa enn ki lo tablo la. Petet li ki kalite ou'n servi sa enn? I figurative, wi, me selman en pti pe plis pour fer avek sa bann famous design ki nou annan, bann designing teknik. Wi. Wi. E mon kontan fer sorti sa pwen, lo kote art expose. Mon war bokou fwa la, i annan bokou bann zenn petet ki pe fer graffiti. E zot pe penn lo serten bann landrwa. Petet ki ou pwennvi lo la, i annan dimoun i pa kontan, i dir non, me ou konman en artis, ou pwennvi? Well, mon toultan kontan li, mon toultan kontan li dan lefet ki, espesyalman sa bann lettering, mon war bann manm i very creative. Lesans ki how spontaneous they do it, instantly zot vini ek en kann spray, zot spray. Apre, i annan bann artis ki zot planifye zot bann sirfas, kwa ki zot pou vin mete. Nou annan enn ki apel Lady Pink, she's very famous, parey nou konnen. Li, i envok en pti pe son bann kiltir Latin culture. La, i met partou lo building. Li zoli, li zot kontan, zot zoli, zot kontan pour zot vwar. Apre, i annan enn ki apel Bensky, li osi vini, zour o lannmen, personn pa konn son idantite, vini, i spray keksoz lo en pti bout, en pti bout, i vin popiler pour sa. Eski ou krwar nou Sesel nou devret adopte en keksoz koumsa? En pti pe lo lefet ki nou kapab kree en landrwa kot artis i vini, i vin demontre zot talan lo en bout, lo en miray, lo en sirfas, kot la touris, parey, zis parey sa Prezidan Kenya ki fek vini. Wi. In koz en pti pe lo tourism. Nou Sesel, nou touris, i sa labote, lans, in ler pour nou entrodwir cultural tourism. Kot nou kiltir i ganny montre, ki touris dan plas, wi, zot vin get lans, me selman zot ganny sans pour interakte avek Seselwa, zot konn kiltir Seselwa, zot konn bann artis, ou konpran? Dan plas nou reste fermen, lotel i fer en pti danse, en pti danse kreol, nou ale, nou al gete touris i danse, apre fini lanmenm. Wi. Touris i vini Sesel, me kantite zot interakte avek Seselwa, kantite zot vwar. Msye Reddy, mon war ou pe sakouy latet, ou annan en pti bout petet ou anvi azout lo la? Bon, non, i byen ki ou pe dir, akoz letan nou regarde. Parey si pou fer, nou pou koz lo mural, pa nenport ki miray ou kapab ale al penn lo la. Wi. Oke? Mwan, mon ti a prefere vwar, parey ou pe dir, annan en lespas, annan en landrwa kot ou dir sa ou dedye zis pour whoever ki anvi vin eksprim son lekor par pran en kann spray, spray, en keksoz koumsa. Oke? Me selman mon pa pe get sa, mon pe get en lot zafer, mwan. Mon pe get en, mwan toultan mon fight, mon anvi war en koleksyon. Oke. Travay artis. Ler nou pe dir en koleksyon, nou pe vwar en mize, kot i annan sa bann travay la, oke, kot ankor pour tourism industry, kot sa bann touris, sa bann etranze, whoever ki anvi vin la, i vin gete, e i aprann keksoz about lar Sesel. Oke. Oubyen artis Seselwa, si ou le met li koumsa. Akoz mon pa ankor war en landrwa kot mon dir, be oke, mwan mon ti ansenyan, mon a pran mon bann zanfan, mon ava anmenn zot, annou al get en kou sa bann tablo. Annou pa get zis dan liv. Parey bann landrwa parey, nou vwar i annan bann gallery ki egziste an se moman, e menm osi nou war kot National Arts Council, eski napa lespas pour bann artis met, mon konnen lontan dan Library National, ti annan sa landrwa kot zot ti kapab met zot egzibisyon. Eski petet zot in ganny dir la de nouvo kot pou annan, si pou annan en nouvo landrwa, petet dan National Library, ki bann lenformasyon ki artis pe gannyen lo la? Well, mwan personnelman, mon pa ankor vwar, i annan bann pti gallery kot nou vini, ki zot pran commission, nou vin met nou travay, nou ganny sans vann nou travay, parey Eden Island, nou annan Kenwyn House ki par ler i fer, nou ganny envite, si i annan en pti plas ou ganny envite, Carrefour des Arts osi, si i annan en egzibisyon zot pe fer, la ou ganny envite, ou met ou tablo. Me selman i demann en landrwa pour spesifik konmsi. Spesifik, ki artis i vini, i display whatever the amount of work they have, i ganny display. Be it ou en emerging artist, be it ou en artis ki'n fini etabli, me selman en landrwa ki apel pour artis, ou konpran? Wi. Me non, me zot in sa, mon konnen pour dir letan Msye Pillay, sa ki mon mazinen, letan Msye Pillay ti la, dan kiltir, zot in donn sa lasal ki trouve dan National Library la. Wi. Ti donn sa lasal, sa ti'n dedye pour bann artis met zot travay an exhibit la. Whether it was going to be a permanent, oubyen i ti pou tanporer, me selman mon rapel legzibisyon ti pou ganny fer la. Wi, mon rapel mwan osi, tou dan mon lanfans, wi. E menm mwan, mon pe mazinen pour mwan fer en legzibisyon, mon ti anvi ganny sa landrwa la pour mwan fer legzibisyon solo, akoz mwan menm mon fer solo exhibition mwan, pour montre mon bann travay, ok? Wi. Mon travay 40 an ek mwan, ok? Mon bezwen lespas. Wi. E sa lespas mon ti war li ase gran, ok, konparab avek sa pti lespas Carrefour des Arts, laba lo Harbour Bridge la. Wi. Ok? Mon war li en pti pe tro pti sa. Akoz Mon annan en kestyon ki'n antre, Doris, ou'n fer sorti en lespas pour explore lar, kreativite, lo miray. Annefe, dimoun i dir Stad Lanmizik. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Sa bann miray plen, i blan, mon war la, avan ti pink, la mon war zot, petet lotorite ki konsernen i kapab pran sa an konsiderasyon. Apre tou, i en stad ki sipoze pour lanmizik, pour explore lar. Pourquoi pas les bann artis penn sa miray e explore zot kreativite? Kouler, bann kouler. I'll leave that to you guys in charge pour fer le neseser, Msye Dofe, Emmanuel Dofe e Msye Savi, mon konnen zot, petet zot pe ekoute, zot kapab fer le neseser. Prezidan osi, bonzour, salam, mon konnen ou pe ekoute. Me petet ou ava take up avek cabinet meeting pour diskite avek Msye David André, pour fer sir ki petet en linisyativ, penn miray Stad Lanmizik. Kestyon ki'n antre ozordi bomaten, bonjour à tous, Miss, fer sa madanm desid ou pa kapab pour... Me non, fransman, en. Peter ti desid mwan lot fwa. Nou retourn avek Doris. Doris, apepre, ou'n dir ou annan bokou letan ki ou'n dan lar, e ozordi ou pe antre dan sa legzibisyon pour Biennale. Petet kantite letan in pran ou pour, e konbyen pyes ou annan dan ou koleksyon, e konbyen letan in pran ou, eski ou'n fini ouswa ou pa? Ou kontan Doris, ale. Ou konnen, see, when it comes to Biennale, Wi. Zanmen ou fini, ziska ler sa in fini ganny ekspoze la. Msye Reddy riye, i konpran li, en? Fini ganny ekspoze la, la ou dir, la, dan sa landrwa, ou dir, la ou dir ou'n fini, otherwise, pa fini, en? Non, be akoz mon travay, mon annan apepre 31 tablo. Wi. Kekfwa mon bezwen selekte ladan. Me still ou remarke pour dir from sa enn dernyen ki ou'n fer la, i annan en lot ki pe vini. Aya, i en pasyon sa, en? En lanmour. Doris? 2 an. 2 an, 3, depi 2019. Depi 2020, be selman, zis avan COVID, sa i konmanse. 2019 mon konmans travay. Ok, pour Biennale sa, en? Wi, mon konmans travay, la ti annan sa premye faz, kot Mister Martin Kennedy ek Miss Vivienne Croiset ti vini, ti portre. Apre la, byen COVID, sagrinasyon. Of course. Pa fini, i ti annan en lockdown, byen, en pti mini lockdown exhibition ki nou ti ganny ekspoze lo lasenn enternasyonal, la nou ti met li lo en apps kot ou kapab slide war travay bann lezot artis. Wi. Apre dan Dubai Expo, nou partisip ladan bann madanm, 15 madanm ti ganny swazir, mon ti enn parmi pour Dubai Expo. Apre dan sa de miray, parey mon pe dir ou, sa enn kot Vimal Shop, ki ankor owner ti apros mwan pour mon travay, e mon konekte li ansanm ek travay Biennale kot nou pe ekspoz kiltir Kreol pour Seselwa vwar. Wi. Dan plas Ifremer. Savedir, la, ler nou pou antre dan legzibisyon, konbyen bout morso la nou pou vwar pour Doris? Mon annan en gran lenstalasyon. I enn parmi pli gran lenstalasyon ki pou annan dan Biennale. I annan mwan avek en artis, en madanm etranze, de gran lenstalasyon ki en bon oter, 4 met oter apepre. Ok. Ziska, wi. So, i tou tekstir parey la? Manipilasyon, i annan pour fer avek, i trwa dimansyon, i annan de tablo ladan ki pou ganny enplimante. Wi. Apard sa, i annan bann lezot lenstalasyon, bann trese, ki ankor i envok kiltir Kreol e maternel osi. Alor, nou teknisyen i dir sa enn portre, i parey li si ou pa'n desin li lo screen. Sa ti enn mon, o bor mwan, en garson bor mwan, ti lekol International School, ti passed away. Sadly, mon ti fer li pour son paran. E sa i en desen kreyon. Mon fer en pti pe dan tou, parey Mister Reddy, en pti pe dan tou. Ou konpran? Sa mon fer, sa i enn ki mon ti partaz, mon ti partisip avek Dubai Expo. E annou koz en pti pe lo Dubai Expo, ou'n ganny lakse avek en platform enternasyonal. Konman sa ti ete pour sa leksperyans? Ti formidab. Dan lefet ki okenn madanm pa ti konnen kwa ki nou pe vin avek. Ler Mister Savy ek Msye David Andre ti, Mister Kennedy osi ti join nou pour en resepsyon pour nou war kwa ki bann madanm pe al avek Dubai, ti enpresyonan pour war pour dir, despite si nou ti absan an personn, me selman dan nou lespri la, nou ti konekte. Nou tou nou ti travay lo menm laliny. Kan annan pour fer avek kiltir kreol, kan annan pour fer avek sa embroidery, sa enplimantasyon tekstil dan nou travay, i ti la. Nou tou bann artis ki ti la. E sa ti vreman tous mwan o profon pour war, pour dir, i annan en koneksyon artis. Artis nou konekte nou. Me selman i mank nou sa lansanm pour nou join ansanm, ou konpran, lo en platform, lo diferan platform. Msye Reddy, Biennale 2022, ki nou pe ekspekte avek Justin? Materyo. Materyo. Apre ki mannyer ganny process. Ki kalite materyo? Bann materyo ki mon ramase, mon kolekte. Kes karton, par egzanp, i enn. Kes karton, bann morso trol, bann papye nasyon. Bann materyo ki mon kapab ramase. Ok, me selman i pa dan ki kontan bann zafer resikle? E mon resikle dan lepase, me selman mon pa pe resiklaz, akoz i zis ki mon pa al magazen pour mon aste materyo. Ou konpran? Mon sey servi sa ki mon kapab gannyen ramase. Si mon pou desin avek sabon, mon pa pou ale pour mon al aste sabon, bann charcoal stick magazen. Mon a plito, ler mon fini fer mon barbecue, mon a pran bann morso dibwa ki'n brile, mon a kraze dan kaloupilon, ok, ki'n ganny fer an ros, mon a ganny sa lapoud, mon a desin avek. Savedir, ou konpran? Wi. I tou tradisyonnel, sa bann matyer, sa bann fason travay. Nou menm kapab dir, sa bann matyer ki ou pe servi, i annan zistwar avek, en? I mean, si nou pe get li, ou pe dir nou, ou pe pran ou sabon, konn fer ou barbecue, sa sabon li menm li, i annan en memwar avek, akoz letan kot ou'n pas avek whoever, lafanmir, ou'n fer sa pti manze, me apre sa, i pa'n fini la menm, konmsi koze. Nou pa pou al magazen pour ale, pour ganny papye mase, par egzanp. Ou bezwen fer li ou menm. Ok, so mwan, sa bann nasyon, oubyen mon swazir papye. Mon pa pran nenport ki papye pour fer papye mase. Akoz mon le mon papye i sorti parey en morso kle dan ou lanmen. Mon kapab travay avek. Ou konpran ki mannyer mon pou travay avek, mon travay, si Van Gogh in travay konman, in servi impasto teknik avek en palette knife. Ok, mon servi papye mase, melanze avek mon lapoud kouler, ek mon lakol, ek mon palette knife, mon ganny li similar to sa. E konbyen morso ou annan dan sa legzibisyon? Kekfwa i ava annan en trantenn, kekfwa, mon mazinen, wi. Akoz ki arive, seksyonnen li. I annan bann morso ki kekfwa mon dir la, mon travay zis avek karton. Ok? Akoz deza ladan, i annan, i konmans war bann travay grafik lo la. Ok? Ki kekfwa mon pe enplimant li as part of my work. I annan lot laba kot mon fer lo tol, i annan lot laba kot mon fer lo dibwa, i annan lot laba kot mon fer, konpran? I pou en seksyon ki fer trantenn morso, en 25, en 30, kekfwa. E Doris, petet, eski mon tann li parey pe nonm bann parey tol, lo dibwa, eski ou osi en dimoun ki explore sa bann tel? Wi, wi, pour mwan, i ganny fer avek bokou latwal, bokou latwal, bann vye panye, bann panye ou pike, ou anmare, ki tradisyonnel, se kreol, sa i annan dan mon travay pour war. Bokou bann fil de fer, bann metal ki'n ganny ploye, ki'n ganny manipile pour kree bann laform organik. Pa kapab donn tou, pa kapab donn tou, Sylvie. Kit pour sa zour. Me selman ou pou war. Me selman de sa legzibisyon, ki kote zot pou baze zot? Kot sa building Pagoda. Chinese Pagoda. Chinese Pagoda. Alright. E petet la, ankor en lot lespas ki'n ganny kree pour bann artis met zot la, pour dimoun kapab explore li. Akoz se tou en vwayaz ler ou antre dan legzibisyon, en? Ou pe vwayaz atraver lespri Doris, ouswa lespri Justin, pour konnen a sa moman ki zot ti pe panse, ki zot ti pe kree. Petet, parey nou dir, ki ou lopinyon lo, la ankor en lot lespas in ganny kree dan Market Street, en nouvo leksperyans ankor la? Wi, parey mon pe dir, cultural tourism, kot touris i vini. Wi. Pa zis touris Seselwa osi. Menm yer, mon ti pe pase avek, mon al enstal en bout sa, ti annan en bon pe dan mon bin liner, mon msye ti pe anmennen akoz i vreman lour. Seselwa pe vire, pe gete, be kwa ki dan sa sak? Kot pe al anmenn sa? Kot pe al? Konmsi zot anvi konnen, menm bann tantin, bann tantin pe get sa drol, be kot pe ale avek sa? Ou konpran? I montre pour dir Seselwa i annan sa lanvi pour zot war lar. Wi. Me selman akoz i lwen zot, i fermen. Wi. Zot pa war li dan en landrwa o plen er. Me lefet ki sa landrwa la i dan Marcus Street, i pou fasil pour Seselwa ganny akse. Pour vin, in deza annan en gallery la, actually, i annan en gallery ki ganny administre par Georges Camille. Georges Camille. Wi. Me bokou, bokou touris, bokou kliyan i vini. Be la pou al lo en pli gran lanpler, kot tou lasanm sa batiman pou ganny ranpli avek lar. Wi, me en pti keksoz mon azoute. Wi, me Justin. Letan nou regard son batiman, se ki ou pou ganny en pe plis lespas. Vi ki i en konpetisyon, akoz ou ti pe mazinen oparavan, annou met li son bann venue, i ava en pti pe pli lezer, konmsi fannen. Wi. Tandis ki la, tou i ansanm. I pli fasil, i pli bon pour, i pli fasil pour sa dimoun ki pe vin vwar legzibisyon apre, tou i la ansanm, ou sorti anba, ou mont anler dan premye letaz, dan dezyenm letaz, ou vwar tou keksoz la. Wi. Ou konpran? Sa lavantaz avek, ou konpran? E Doris, ou'n fer sorti en pwen kot ou'n dir petet artis i konekte, me selman zot pa pe zwenn parey zot dir lo sa platform pour zot kapab met en pti pe zot bann travay a lekspozisyon tou ansanm, parey la zot pe al fer an Biennale, e apre i ankor enn sa leksperyans. Eski napa lasosyasyon la artis kot bann pent i zwenn ansanm ek kanmarad pour diskit en pti pe zot bann lobstak ouswa zot bann problenm ki zot rankontre? I annan, i annan Arterial Network, i annan nou la, i annan sa bout Sesel la, sa enn la Sesel la, sa group Seselwa. Me i annan, ti annan lasosyasyon, non? Wi, ti annan lasosyasyon. Apre Danny Sofa, mon krwar, ki ti ansarz. Danny Sofa ki ti ansarz. Me zot sipoze fer en re-election la, pour elekte en nouvo chairman. Wi, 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 wi. Kwa ki manke pour fer ki sa dinamizm i reste? I mank sa, me Sylvie, i mank sa koneksyon nou artis. Ler ou get mizisyen. Wi. Mizisyen konekte, Sylvie, zot konekte. Ou pou war Elijah pe feature lot, pe feature lot. Ah, vin fer en pti featuring, nou war Daniel la ki'n fek monte, ki ambitious osi, vin. Mon pa tro ekout lanmizik, mon ekout gospel. Me selman ou war, ou war kot sa bann dimoun i annan koneksyon, zot annan lanmitye, ou war pa tous tous, i trenn isi, trenn laba, zot konekte, zot annan lanmitye, zot annan lanmour ansanm. Be nou artis i manke. Kwa ki fer sa? Display. Travay letan fini. Travay letan fini. Ou bezwen met li somewhere. Ou konpran? Artis kekfwa i ganny en pti landrwa la aprezan pour li vann. Pour li vann, osi pour li kapab ganny son dipin. Be ler in met la, sa boug pe demann 40 poursan lo en tablo. OK? Si pou met duty free, par egzanp, kekfwa laba zot pe anmas forex, sa boug pa pou donn ou forex, i pou donn ou la an roupi. Ou konpran? I annan tou sa bann kontrent ki vin avek. Sanmenm sa ki mon dir, la parey la, ler nou pe fer Biennale. Annou pran, annou regard byen bann travay bann artis. Annou, petet ou bezwen aste ek zot, oubyen dan serten kondisyon, mon pa konnen ki fason, kolekte, met li dan en landrwa, on display. Lamizik i lot fason, li, lamizik nou pe ekoute. Wi. OK, a dimoun i vin deor la, i sante, nou tande. Me lapentir, fodre lo display. Wi, apre still i mank sa koneksyon, i mank sa koneksyon. Eski i annan mefye petet si mon anmenn mon travay, Doris pou kopi lo mwan, ouswa Justin pou kopi lo mwan? Non, i pa tro sa la pour le moman, i pa tro koumsa. Non, i annan sa lenfliyans. Akoz avek lar toultan pou annan lenfliyans. Si mon ti pe fouy dan liv, osi mon ti konmans avek bann reprodiksyon kibis, se ki akoz lenfliyans. E pou war lenfliyans, ou pou war en keksoz ki mwan mon pou aprann avek li. Me selman i pa vedir ki mon bezwen fer parey li. Wi. Ou enkorpor li dan ou prop fason. Ou enkorpor li. Mon pa toultan, mon pa ganny sa, mon. Me selman la, lefet ki sa artis i pran li, i enkorpor li dan son prop fason, i OK. I annan sa parey mon'n fer lo sa bann building ki ou war la. Wi. I annan la ki popiler, partou dan lemonn dimoun pe fer. Wi. Kwa ki mon pran avek, ki mon rerann li dan fason ki mon kiltir i ganny demontre. Mon met mon prop pti kreativite ladan. Ou latous ki fer li Doris. Ou latous ki fer li Doris, ou konpran? Mon annan mon koleg ki emerging artist, pe konmans travay. Mon pare, mon toultan la, pare pour ed li, mon dir li, be sa i pou koumsa, sa i koumsa, met sa, pa met sa. Mon pa zanmen limit, i dir mwan, Miss Doris, montre mwan mannyer fer sa. Mon pa zanmen dir non, mon pa pou montre ou. Ou konpran? i mank sa lefet ki nou pa per pour nou apros lezot artis. Miss Doris, annou travay ansanm, nou fer legzibisyon ansanm. Wi. Annou, Miss sa, nou fer en lot ti zafer ansanm. I mank sa, i mank sa en pti pe. OK. E petet, vi ki nou konnen, la i en loportinite pour zot showcase en pti pe zot bann travay ki zot in fer, pour sa past, Doris, ou'n dir mwan 3 an ou pe travay lo Biennale. Msye Régis, ou osi, ou annan 31 bout morso travay ki ou pe fer. Apre Biennale ki arive? Mon kontinyen, mwan. Akoz mon annan legzibisyon, mon annan solo. 40 an travay ki mon bezwen met an exhibit. Wi. Mon pe dir ou travay depi lekol sa. Wi. I la avek mwan, mon pe la zisteman, mon bizi avek lankadreman. Ankadre li akoz sa ankadreman i fer son prezantasyon pli byen. Wi. Konpran? Ankadre li apre rod, I mean, venue nou pe mazin, i ti pe mazin Eden Art Space. Wi. Dapre Msye Kennedy akoz li ki pe travay lo katalog. And that's it. Move on. Pour next year, i ava en lot zafer. E ler ou dir mwan, travay depi ler ou ti ankor lekol sa, en? Wi, mon'n anmase. Ou'n anmase sa? Wi, akoz mon pa vann travay, mwan. Ou pa vann? Mon pa viv lo mon travay, mwan. OK. Mon zis fer. Me petet mon ranmase akoz zisteman, la, si mon ti'n vann, petet mon ti pou napa pour en solo exhibition, war. Me petet akoz ou enn ki pa vann? Mon travay, mon war li, mon pran bokou letan. I koute. Wi. Prezan, mon pa pou ganny sa market pour li. Ou na, konmsi pour ou, there's no price to your art. Mon pa ankor arive dir, OK, sa pou ariv tan. OK, e a dimoun i pare pour li peye. Petet la, avek sa legzibisyon. Me si pa, si pa dan legzibisyon la, kekfwa la pour sa solo, kekfwa ler mon met tou ansanm la, kekfwa i ava annan dimoun ki... Eski ou konmans progranm ou petet pour, i en pti pe, eski vreman pri ouswa en pti pe sa koneksyon avek ou la, the letting go, msye, mon pa pou kapab refer en lot koumsa. OK. Mon pa, mon bliye osi mannyer i ganny fer. Ah bon? Konbyen lannen i annan apepre sa? Sa depi ler mon ti'n retournen sorti Kors, kekfwa dan bann lannen 95 sa. Manman. Doris i enpresyonnen. Wi, nou pe tous the test of time konmsi koze la, en. I annan travay, i annan en lot ki ti al treni al Lenn dan bann 94. Wi. Mon bliye, mon sey asize mazinen ki mannyer mon ti fer li. Akoz i tou en pattern, i tou en fason, en konstriksyon ki, wi, repetitiv, repetitiv, son ver, son rouz. OK, konpliman kanmarad sa de kouler. Wi. Ou pa konnen lekel pozitiv, lekel negativ ladan. Toulede i zwe menm rol. It's pa yin and yang konmsi koze la. En sort of, wi. En yin and yang. Ou konpran? Be ki mannyer mon konmanse, kot mon pou fini, mon pa konnen, mwan. Konmsi nou met li dan, nou donn msye. Wi, me selman i move on, mon travay i sanze, i pou vin en lot zafer demen, ou konpran? I pa en kameleon, li. Ou osi ou parey, Doris? I vre, i vre. Mon pou dir i vre. Ou fer, ler ou fer fini, ou fer travay ou fini, ou pa retournen pour al refer ankor sa. Sa teknik i kapab la, me selman i pe al lo en lot zafer la. Lo en lot dimansyon. Mon pa print mon travay, mon pa fer okenn print, mon vann orizinal. Mon vann. Konpare sa, mon vann. OK. Me selman mon vann orizinal. La orizinal i ale la. Sa dimoun i ganny sa orizinalite, i ganny Doris ek li. Wi. Ou konpran? It's a one piece sa. It's a one piece. Selman la, mon pe design en sistenm kot mon fer en orizinal. Wi. Mon vann. Wi. Mon reprodwir en lot. I get orizinal. Me selman sa i vin for dan plito bann stil desen, lapentir koumsa. OK. Ou konpran? I pa pou vin dan sa teknik. Dan sa teks koumsa. Konmsi sa en latet fer mal pour ou sa, en la. Konbyen lannen, konbyen letan ti pran ou pour fer? I latet fer mal, i gou tou. I gou? Pa akoz i fer travay mon latet. Eski ou en dimoun ki enjoy bann keksoz koumsa? Wi, mon enjoy pour, fodre en problenm pour mon kapab solve. Si mon travay pa en problenm, mon pa pou kapab travay. It has to be a problem and then mon sey rod solisyon. Doris, riye, Doris. What is your take on this? Mon kontan sa, mwan, mon kontan sa, nou fer weaving, me selman lo sa pattern, pour twist li koumsa, sa i ta travay sa, en. Ou kapab perdi dan ou pe fer, ou perdi menm. Wi. Ordinèrman weaving. Weaving, si nou pa pran weaving, ou pran li a de bren. Ladan nou trwa bren. De bren papye. Wi. Si mon travay ek papye. Me sa i trwa bren papye, difisil, akoz ou al enn vertikal, enn orizontal, apre enn dyagonal. Donk trwa ladan, sa ki fer li difisil. Si mon fer li de, fasil. Mon pou konpran li. OK, ben mon fini ek de, mon pran trwa, akoz mon pa kapab fer trwa, akoz mon pa kapab fer kat. Akoz mon pa kapab met mouvman avek, fer li bouze. Konpran? Be la, sa i vin en problenm, sa ve dir ou bezwen al sort out. Mon bezwen al sort out sa problenm. Ou bezwen al donn. Ozordi bomaten, nou donn Msye Reddy en problenm. Nou pran en katriyenm bout papye, Avek mouvman tou, savedir apre sa sort out sa problenm la. Wi, sa sort out. All right, savedir next time nou vini, ou pou bezwen anmenn sa problenm avek ou lo Bonzour Sesel. Wi. Oh. Doris, petet ki mesaz ou ti a kontan share avek nou, nou pe ariv preski a lafen nou konversasyon ozordi bomaten. Nou'n koz lo lespas pour legzibisyon, nou'n koz lo artis zwenn ansanm. Petet ki mesaz, ou konman en teacher sirtou, mon konnen ou annan bokou bann zenn ki pas otour ou lanmen, petet ki mesaz ou annan pour bann zenn ki le antre dan lemonn la, e i annan bokou fwa, petet bann paran i dir, be sa napa larzan ladan, sa pa nanryen, la i zis en pastime. Ou pwennvi lo la, as a teacher? As a teacher, personnelman, mon toultan ankouraz mon bann marmay pour fer art. Nou annan bann group marmay la ki pe emerge, ki zot pe swazir pour al dan bann liniversite la, akoz la i annan lavi ladan. Me kekfwa pa Sesel, wi, me selman marmay pou deside pour li reste aletranze, apre pa vin Sesel, oswa bann ki vini, zot annan bann lespri antreprener pour zot kapab enkorpor art dan sa ki zot pe vin fer Sesel. Mon toultan, toultan ankouraz mon bann paran dan mon parents meeting, pa pour zot reluctant pour lezot zanfan fer art. Be it lo en platform karyer, be it lo en platform mon pe enjoy li, konman en pastan, konman en terapi, mon pe fer art. I pou toultan ed zot marmay pour annan en lespri kreativite par deryer. E i detann osi tou, non? I detann. Pa zanmen limit zot zanfan. Non, zwenn, si zot zwenn lasosyasyon, bann group, zwenn lasosyasyon, montre ki zot kapab fer, OK? Koz ek bann artis, bann artis ki eksperyanse, OK? Koz ek bann teachers, montre ki zot pe fer. Konnen, i annan toultan sa partaz la, fodre zot kapab pe montre sa ki zot pe fer, pa reste dan zot pti kwen, vini, vin devan, montre. Ou konpran? Go to the library, al lo internet, pa zis pour al lo bann games, OK? Gete ki bann artis, parey mon pe dir ou, ki bann artis i fer, ki pe pase dan lemonn la, bann keksoz koumsa, i pour zot. Annefe, mon annan kestyon enteresan ki'n antre la, i dir, akoz ki bann artis pa ouver zot bann personal small art school, ki bann zanfan kapab swazir pour vin swa avek Msye Reddy, Miss Doris, swa avek Msye Reddy, pour aprann la. Petet lo en weekend, 5, 10 marmay i vini, i vin parey, en pti pe parey, mon krwar, after school, wi. Annefe, mon annan en vizyon, Miss Sylvie, en. Wi. Parey ou konnen, nou pa pou kontinyen teach dan lekol pour tou nou lavi. Ou konpran? Mon annan en vizyon ki, despite mon pe teach, pour mon pran bann marmay dan lakominote, fer bann pti proze ki annan pour fer avek lanvironnman, ki enkorpor art ladan. OK. Ou konpran? E sa pou ed en bon pe. Parey paran pa konnen ki pou fer ek zot zanfan dan vakans, kot pou ale. Wi, mon ti a dir sa menm, dan letan vakans. Wi, me zot kapab apros National Arts Council. National Arts Council i anrezistre tou sa bann artis, plizoumwen. I annan kontak tou sa bann artis. Me zot menm, zot bann artis. Sa vedir paran, se dan lekol, oubyen through National Arts Council, vwar avek zot si napa artis konmsi ki pe donn sa bann leson. OK. Ou konpran? Akoz mwan, si mon ti pou donn leson, kekfwa mon ti donn leson, kekfwa ler marmay i fini lekol. Ler marmay i fini. Ou konpran? Eski petet sa pa en linisyativ? Oubyen si i anvi kek led, kekfwa kot i kwense, kek advice, konsey, koumsa mon ti kapab konseye pour dir, be OK, ou kapab fer li koumsa, se i ale fer. Eski zot annan bann artis ki pe shadow zot, I mean, after all, apre serten letan, to pass on, parey nou dir? Eski ou annan Msye Reddy ki ou pe travay avek, ouswa petet ki i annan bann artis ki ou'n enfliyanse atraver ou travay? Ki ou gete, ou dir, be sa mwan sa. Non, pa lo kote travay. Pa lo kote konmsi sa ki mwan mon fer. Wi. Konman lapentir. Me selman lo kote travay, konmsi pour debrouye, pour pous la, wi. Wi. Ou konpran? Pour met la en pe pli devan, wi, i annan. I annan bann artis ki'n pas dan lanmen konmsi koze? I annan bann artis, nou pe regard parey en garson parey Marsha, par egzanp. Marsha Jean, se en garson ki vreman pe pouse. Zoe, en lot ti mon zelev, ou konpran? I annan Bernard Pool ki ti en bon zelev, li osi. Selman mon pa war li konmela. Petet i plis dan komers, i pa pou ale dan lapentir, war. Selman i annan enn de zanfan ki sorti byen, wi. Ki pe fer. Doris? Mon annan, non, well, mon marmay ki'n vini la, mon toultan ankouraz zot pour zot pran en karyer dan art. Wi. E nou war bon pe zot pe ale aletranze, pe al study pour art. Savedir, eski nou kapab, wi? Bon, wi, sa menm. Eski nou kapab dir dan lar i annan lavi? I annan. I annan? I annan. Fodre ou konn rod ou lavi. i annan i vann. Selman pa avek nou piblik, pa avek nou Kreol. Kreol i kontan apresye li. Wi. E wi, sa boug i annan talan, boug i kapab travay. E i kapab desinen sa boug, en. Sa boug en gran artis. Me selman, petet lo kote tourism, lo kote touris. I annan en pti market Seselwa, me selman i pa pour sa kapital ki etranze pou donnen. Wi. Parey en dimoun kapab apros mwan, fer en portrait pour mwan, fer en pti scenery Sesel pour mwan. Mon fer en pti baz komersyal. Wi. Ou konpran? Mon annan en kestyon ki'n antre, i demande akoz bann artis lo zot menm, pareyman bann dimoun ki vann bann keksoz dan Sanmdi anvil, anba zot bann pti latant, akoz bann artis pa desann anvil dan Sanmdi, demontre zot lar pour petet touris ganny akse avek? Ki ou pwennvi lo la, Doris? Kapab. Pa move. Sa pa move, vreman, mon pe zis kot sa cultural tourism i annan. Wi. Dek annan sa, parey, dek konmans bouy sa labou, parey ou dir la. Wi. La ki nou antre, ou konpran? Sa menm mon pe dir ou, Miss, i mank sa koneksyon. I mank sa volonte osi. I mank sa volonte osi. Eski nou pou war Doris en zour Sanmdi bomaten, anba en latant anvil, pe senpleman? Kapab, si sa i dir mwan vin, Miss Doris, vin met. Non, me si i dir mwan pa dir ou vini, lo ou menm, ou pa pou ale? Taler ganny dan gard. E met en zafer lo semen. Petet se ankor en pwen ki petet bann lotorite a get ladan, donn lespas pour bann artis. Petet devan Library Nasyonal, lo sa bout zerb devan, bann artis i vini la dan Esplanade pour demontre zot lar, en zour Vandredi, Sanmdi, ouswa menm dan lasemenn, zot ganny sa lespas pour demontre, e pourkwa pa bann touris, tousala bann lide ki mon pe donnen la, en, fransman. Msye Reddy, ti en plezir pour avek ou ozordi bomaten. Any last words, petet parey mon dir Doris, pour share avek bann zenn artis ki pe gete ozordi, ki ganny enspire par ou bann morso? Bon, mon konnen Doris in get sa, in fini ganny enspire, i pe al sey sort out sa problenm. Ah bon? Ou osi, ou bezwen al sort out sa problenm, par zot en katriyenm, avek en pe mouvman, konmsi koze. Next time ou vini, ou vin avek sa mouvman, sa katriyenm papye. Ki ou annan pour dir avek bann zenn artis ki pe emerge la? Non, me zwenn bann asosyasyon ki annan. Wi. Apre travay, egzibite, montre kwa ki zot pe fer, apre rod konsey avek bann lezot, les bann lezot ki en pti pe pli advance oubyen pli avanse, pli konpran lar. Wi. OK? Rod konsey ek zot, get zot pwennvi. Ou konpran? Apre, zis bouze avek, montre, egzibisyon. Praslin, La Digue, eski zot annan okenn pwennvi lo la? I annan bann dimoun ki pe dir, zot santi ki Praslin i ganny kit deryer, annan ler parfwa, lo kote lar, lo kote legzibisyon, ki zot pwennvi lo la? Mon pou dir wi, en, mon pou dir wi. Akoz nou napa, nou annan artis Praslinois. I annan artis Praslin. Be bon, ti La Digue, i annan La Digue osi, i annan. Dan Bienal, mon krwar pa, mon krwar pa. Non, non, pa. Non, be i annan en expo. I annan Jeff Lesperance. Non, be i annan, sa komite Bienal sipoze pe al Praslin zot. OK, OK. Bann ziri osi. Akoz mon krwar i pran en egzibisyon laba. Mon pa konnen lekel selman. Praslin, sa artis Morisyen. Me selman Praslinois menm. Praslinois, i annan bann teachers. Seselwa Praslinois. Pardon, ni Digwa, mon krwar. I annan artis, i annan ki pe teach. Wi, konmsi pour Bienal menm. Non, pour Bienal, non, mon pa okouran. Petet ki lapel zot kapab lanse avek bann artis ki Praslin, La Digue, ki petet ki santi zot pa. Wi, me selman Bienal, the thing avek Bienal, ou veye, kekfwa zot pa pe travay dan sa stil, akoz i kontanporen, ou konpran, wi, i en lar modern. Kekfwa zot pa ladan, ou konpran? I annan ki fer zis travay reprezantatif. Bokou. Alright, ti en plezir pour avek zot ozordi bomaten. Doris, mersi pour vini. Mersi bokou, mersi bokou. Hold on en pti moman, mon, good morning. Ah, all the best to zot toulede, bann swe. Mersi. Sandra i dir zot all the best e mersi pour vin ozordi lo Bonzour Sesel. Ti en plezir, Msye Reddy, mon'n aprann bokou avek ou ozordi bomaten. Mersi bokou. Mersi pour share ou la avek mwan, Doris osi. Mersi, mon a war zot dan Bienal. Definitivman, mon bezwen al vey sa zaksyon. Mon pa konn ou dan lakour, si ou pare pour al vey sa zaksyon, annefe, i annan bann diferan advert ki pe ganny mete pour ou konnen kote pour ganny fer. So, randevou Bienal pour lannen 2022, get dan Nasyon, ou ava war ki bann diferan landrwa ki pe ganny exhibit bann travay, bann morso, tel konman Msye Reddy e osi Doris. Mesdames et messieurs, sa sete ou topik konversasyon pour ozordi bomaten. Nou pran en pti poz.